Suma suma llullaman qilla mataq llaqtanchikpa wawqin kichka wawqillaykuna paykuna ñariki ay usqupa qapariychanwan chayakamuchkanchik ñariki wasichallaykiman llaqtachallaykiman llapa willakuykunata qipirikuykuspa por plataformas digitales y redes sociales wawqillaykuna paykuna hinaspa riki frecuencia 100.5 y 89.7 FM. Vinchu llaqtapaq riki Vinchu llaqtapaq chaynataq Huamanga muyuriqkunapaqpas. A ver, yapaykusunchik Vinchuspaq riki 89.7 Radio Agricultura Vinchos y chaynataq riki Ayacucho muyuriqkunapaq riki 100.5 Radio Agricultura Siqilamaros. Kay unchuchukucha chiricha wayracha wawqillaykuna pallaykuna chaykamullachkan riki nisyu nisyuta llaqtanchikkunaman hinaspa riki kunanqa mana chayllachu mana chayllachu imam pasakuchkan pasakuchkan riki kay wawqillaykuna pallaykuna kay 0 grados nisqanmanñas chayaykullanchik mamallay mama imam chay chiri imam chay wayra 0 grados nisqanmansi chayaykullanchik kay Huamanga llaqtapi y chaynapi riki kay llumpay chiri muyupayllawachkanchik riki wawqillaykuna panchallaykuna llumpay chiri afectawachkanchik riki kay Huamanga llaqtapi kaqkunata hinaspataq riki hinaspataq riki manaña aguantay atiy riki kay chirikunapa riki wawqillaykuna pallaykuna mana aguantay atiy riki hasta chirikunapas hinamá chayna kay tiempokunapi riki wawqillaykuna pallaykuna chayna kay tiempokunapi chirikuna riki chukucha chiricha wayracha nispa riki taki takichaykuspa chiriwanpas chaykamullachkanchik riki wawqillaykuna panchallaykuna chirichapiraq wayrachapiraq pero mana formalchu kay chiri mana qasanchu hukman chiri no sé mayna chiri mana chuñu ruwanapaq allinchu aunque kay semanamantaqa ña riki chay qallaykunqaña nichkankutaq wiñay kanqapas chay clima mana riki tupuqkuna kachkan si bien es cierto Senami qawachiwachkanchik chay chirimunqam nispa pero según tupusqankum hinas kay Huamangaman riki ña chaykamunña hasta 0 grados o sea 0 grados ninanqa hasta menos un 0, 1, menos 1 mamallay chayqa riki congelamiento tikan yakupas tikan riki wawqillaykuna panichallaykuna hasta menos 0 grados alto lawkunapi menos 14 grados chay chiki kay menos 1 manaña camapipas qunayninkiñachu sumaqta tapachakuspa claro challapun riki pero manam qunikunñachu camapas nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna a 5, 8 grados chaynakuna kachkan riki mas qunichanankunapi riki pero chayqa chiriya en realidad chiriya 5, 8 grados wawqillaykuna panichallaykuna chaywantaq riki kay sur lawpi uywachakuna wañuchkanña wañuchkanña chayna chiripiqa wañunmi riki entonces ña riki reportekuna lluqsimuchkanña kay uywachakunapas wañuchkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay comunidades campesina de Caprina, Vivaleán chaymanta kay reporte chayaykamun y chaypi riki uywachakuna alpacachakuna ovejachakuna wañuchkan wawqillaykuna panillaykuna y chay nichkanku apoyota apoyota gobierno regional nispa riki anchapas kaypa kay chiriqa kay Puno lawman wawqi Puno lawman Puno lawman uywachakuna wañuchkan llumpay chiri a ver kay tupallaykichik tumpachata hasta rimarinchik ajá chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kay chiri llumpayta riki chaykamuspa afectaykullachkan rikaw. Ay, mana chayllachu mana chayllachu kay chirichamanta rimarispaqa hasta takiqkunapas hayk'aqtaq uyarinkichik chay corazón serrano corazoncito serrano. Paykunaqa riki kay norte lawmi, norte law paykunaqa takiqninkunapas todo qala sikillan, qala brazollam riki apenasmi tela riki tapachan warmi kayninkunata riki chaynam paykunaqa riki tusunku riki chay escenariopi. Hamuchunyá corazón serrano qalarikikuna nispa Punuman pusasqaku riki chay actividadninkuman hinaptinsi hasta corazón serranopas lluqsiykaramun suma sumaqta maytukuruspa kunkanpi pañueletayuq qarikuna chalinayuq. Más que nada kay corazón serranopiqa warmikunam kan, warmikuna riki chay takiqkuna, bailarina nisqankuna. Total wawqiy sumaq sumaqta riki lliw pachapakuruspankus riki participaykunku kay corazón serrano riki wak Juliacapi wawqillaykuna pallaykuna hasta cantantekunapas chayta ruwachkanku riki claro. Protegekunay chirimanta chaysi wakinqa riki qalalla qaway munaqkunaqa asikunku riki wakinñataq riki allinmi allinmi vidaykichikmi valenqa protegechakuychik ya uqupas unquypas hapisunkichikmanmi nispakuna. Bueno, tukuy rimay riki wawqillaykuna pallaykuna takiqkunapas ya manañam riki imam pachankuwanñachu takinku maqtachata suma sumaqta maytukuruspañam riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Uywachakunapaqpas ari mana riki ancha cobertizokuna kanchu llaqtanchikkunapi riki cobertizo kanman hinaptin ichaqa riki chay chay pawka puñukunman ni chiritapas musyanmanchu kunanqa hawa pampapi hawa pampa uywayta yachanchik mana kay ñuqanchik lawkunaman cobertizonta ruwakuyta yachanchikchu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayna kay llaki willakuypi sino Punomanta chayamun. Antes riki wañukuyninkumantaña salvakurunku ayllukuna kay yunkaman ichpaykunapaq Punopi riki yunka hawarinapiña chay altonpiñas riki wawqillaykuna pallaykuna kay accidente de tránsito pasakurun ancha curvaniq kasqa riki chay lawcha riki chaypi riki paykuna curvatapas derecharuspa camionchan mana este autochan riki autochan chay puytikurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos 6 de la mañana nintaq riki haykapi kay 6 de julio, o sea qayna punchaw riki qayna punchaw domingo kay sector Lucirani nisqanpa distrito de Para Apolonia Capacmayo nisqanpa wak Sandía lawpi wak Puno suyupi wawqillaykuna pallaykuna ancha curvas riki kachkan chaypi siempre riki kay yunkaman bajanaqa o kaynata chaynataq valлекuna qichwakuna qichwakunaqa qiwi qiwi siempre qiwi qiwi porque qaqaniqkuna kasqanrayku riki curvata bajan carreterakunapas qiwi qiwi mana derechochu riki ay chaypi siempre cuidawan riki puñuyllanchik wiraqucha riki carrochanta apachkaspa chay cuidarasin lo más importante wawqillaykuna pallaykuna allin rimaypiqa mana wañukuy kanchu solo mancharisqalla chaynalla carrochallankuchik material chaytaqa recuperachaykunqaku mika wañukuy kaptinmi llaki riki llaki vida wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chayñataq qayna punchaw rimarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna de alcalde de Paras, alcalde de Paras mallay mamay mancha alcaldenchikkunata pasan alcaldenchikkunapas chay corrupcionpi wawqillaykuna panichallaykuna como nuestro alcalde de Paras. Chay alcalde Paraspas watuchachikusqam riki chay mana allin portakusqanpi riki mana allinta portakuykurqa hinaptin kay Huamangapi riki hapimullasqaku hasta punkukunatapas tanqakachasparaq armawanraq armamento de guerra imatachara armamento de guerra nisqanwan riki ima chay ruwarunchik a ver control ajá. Ahora. Mallay mama imatachu ruwarunipas. Kaypi. Ah, kunallan riki. Chaykullasunchik justo chay alcaldemanta ah, ruwachkaptinchik rimachkaptinchik chay pasakun ahí está. Ah, kayna punchaw kayta qhawarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y videonpas riki kachkan riki imaynam watuchasqan bueno kunan pas yapachaykusunchik nadachata riki a ver maytaq chay video videota maskaykullasunchik sobre el alcalde de Paras riki kay Huamangapi watuchachikusqa y todos funcionarios más ahí huk empresaman riki paykuna sayapakullasqaku riki chay empresaman riki imaynanpi porque paykunapa kastan riki chay empresa seguramente aspa riki obrakunatapas quchinakunku o qunakunku qunakunku nisunchu icha quchinakunku nisunchu bueno mayqin rimaypas iguallañay karuchun. Entonces ahí está un poco, a ver, uyarikusunchik. Kay qayna punchaw riki kay qawarqanchik pero igual kunanpas yapaykusunchik porque más rimayraqmi kachkan. Kay arika policiakuna yaykuchkan totalmente armados con armamento de guerra. Ah, chay hatun hatun chay armankuwanraqmi sumaq sumaq armakuykuspa yaykusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna alto pisopiraqmi yachasqapas ah. Kayta pichakuchkanku wasita y kunallan riki aysamunapaq manaraq carro apachkaspanku. Está puesto ahí. Puesto ahí, puesto ahí. Puesto ahí, No, compadre. El señor alcalde. El señor alcalde, sí, sí, sí. Ahí está, alcalde de Paras. Fusilkunawan yaq delincuente aysamusqaku riki alcaldeta. Ari qawarqanchik chay empresa Bricons Ingenieros SA SAC. Ah, paykunaman riki chay obrata qunakurqaku riki wow, alcaldepa quychik nisqanwan riki chaypi funcionariokunapas involucrado. Pero mana alcaldellachu, o sea, nisunchik mana Paraspi alcaldellachu wawqillakuna pallaykuna, sino alcalde de Pararqa, Pararqa alcaldepas otro alcalde mama kunanqa chulla chullamantachus llapa alcaldekunata aysaramunqa, allinmi rinri qaranmanta aysamuchunku chay alcaldekuna llapa funcionariokunatapas chay mana allin portakuqkunata ya, mana allin portakuqkunata, allin portachakuq allin ruwaqtaq imapaqma antes riki masta llamkallachunku riki pero chay mana allin portakuqtaqa aysachimunam riki wawqillaykuna panchallaykuna alcaldekunataqa. Aytapas otro alcalde, alcalde de Pararqa. Pararqamanta justo kay qawaruspay cuentochata riki yuyaruni riki willamuykichikman chay cuentochata imaynaya kanpas pero chiqap cuentochaya riki. Huk wiraqucha riki yunkata risqa llamkapakuq kuka pallapakuq chaymanta riki hampusqa tinsi riki kay napi machintipi riki policiakuna controlpi riki. A ver todos documentos niti documentonta haywaykun tayta satukuqa riki. Tinriki ya maymanta richkanki, maymanta hamuchkanki nin yunkapim llamkapachakurqani kuka pallaypi nin willachakuni. Ya maytam richkanki? Llaqtaytam paparichkani. Maytaq llaqtayki? Pararqam, paranqam papay, paranqam. Llaqtaykita niwayqa imatam hukta niwanki? Paranqama papay, paranqa. Paraytaqa paranqachiki llaqtaykipa sutinta willawayqa. Paranqama taytay. Chay justo chay paranqapas alcalde wawqillaykuna pallaykuna otro gánster del sur. Chayna cuentochakuna kan riki achka cuentochakunata yachanchik. Ñuqa sunsu kaspay sapa achkallay achka cuentochakunata willanakuq kaniku warmapurapas tiokunawanpas. Ah, qunqarqarinchikña wak juventuchanchikkunata. Ahí está los Gangster del Sur wawqillaykuna pallaykuna. Total riki kay llaqtakunapi kachkan chay pobreza nisqan mana cumpliykuchkankuchu wawqillaykuna pallaykuna llaqtankuwan kay alcaldekuna nispari incluso publicamuchkanku rikaw solamente kay alcaldekuna yaykuykun chay qullqita luquchukunankupaq nispa rikay alcalde de pararqa wawqillaykuna pallaykuna paraytaqa paranqachiki pero pararqama kasqa chayta pararqa distrito de Pararqa maymi kachkan Pararqa kay sur lawpi sur lawpi kachkan chay distrito de Pararqa wawqillaykuna pallaykuna chayqa kay jueves punchawta justo kay alcalde Parasta aysarimurqaku rikaw más o menos 4 de la mañana puñu puñuysanta miskichata chay horaqa riki warmichanwanpas punchaykuchkarqa rikaw qiminachakuykuspa chiri kasqanrayku rikaw punkuta takaspa aysamurqaku agentes del este agentes de kay fiscalía fiscalía paykunamanta riki wawqillaykuna panillaykuna ima fiscalíam kasqa fiscalía provincial corporativa especializada en delitos de corrupción de funcionarios de Ayacucho. Chaynataq riki Dirección de Corrupción de la Policía Nacional Perú, DIRCOCOR, paykuna. Hinaspa riki según kay willakuyman hina miski miski puñuychapi riki aysamurqaku kay wiraquchakuna tanto fiscal como policías chaypi riki taqwichakusqaku 20 wasita rikaw. Huk huk municipiota qunqachkasqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Al otro alcalde aytasta al ima ninku chay gallo ninkuchu alcalde gallo también otro alcalde allanado. Kayninpaqqa chay parasllamanta qayna punchawqa parasllamanta rimarqanchik mana parasllachu huchapakurusqaqa aysarimunku o mejor dicho kay taqwichakunku kay alcaldekunapa wasinta 20 wasita 20 wasita y kimsa municipiokunapata haykallapiraq llaqtay municipio alcaldeta aysaramunqaku mallay mama. Entonces mayqin mayqin municipiokunapata chay a ver alcaldekunata aysamunku o wasinku taqwichakunku alcalde de Paras o municipalidad distrital de Paras. Municipalidad distrital de Pararja y San Juan Bautista. El jalagallo, cantagallo, no sé, ima apodon kasqa paypas wawqillaykuna otro corrupto chay operativo watucharun entonces kay alcaldekuna como ña watuchasqaña kachkanku hinaptinqa riki sesión de consejopichika claro jurado nacional de elecciones riki autorizaykunqa hinaptin riki teniente alcalde asuminqa riki por temporal pero qhawachkanku chaykunata riki kunanmanta riki kunanmanta kimsa municipiokuna wichirunña wawqillaykuna imaynam chay puntata manachu pasakurqa los maqticos de Huamanga maqtico nispa kan sutinchaq kanchik los maqticos ahí está los nuevos maqtiquitos pero estos maqtiquitos están más suavecitos que los antiguos maqtiquitos ¿ah? Porque chay punta maqtikukunaqa hasta Ministerio de Vivienda hasta congresistas involucrasqa karqa rikaw. Pero kaypi chaypi chaynapas involucrasqa kachkanku rikaw. Entonces chaypis watucharunku 13ta wawqillayku pikunaraq chay watuchasqa 13 alcaldekuna y funcionarios y chahayriki watuchasqakuna kachkanku Carlos Jayo Choque, alcalde de Paras, provincia de Cangallos, Ulises Sandoval Falcón, alcalde de Pararja, Paucar del, ahí está, Paucar del Sarasara, caro, caro, oray, peraqmi chay Pararja kakusqa rikaw. Y chayñataq riki Kachkantaq kay San Juan Bautista, pues, no, el jala gallo, canta gallo, no sé, chayna sutiyuq. Wawqillaykuna, pallaykuna, pero chay iskay alcaldeta masta aysaramusqaku riki mana jala gallotaqa riki aw. Paykuna nichkan qamkunan uma kankichik de los gánsteres del sur chaynata. Ima suti gánster, sumaq sutichata churaykunmankuqa los más kaypi bautizaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Va a ser los Maqticos 2, ajá. Los Maqticos 2, porque chay Maqticos 1 ña qawarunchikña suma sumaqta, viene los Maqticos 2. Ah, los Maqticos, los Maqtillos ñachu kanqapas. Ah, ñuqan chaynampa churasunchik, ah, gánster, ima chay gánster. Ah, mejor los Maqticos. Ah, 2, ya Maqticos 1 karunñamiki. Entonces, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Alcaldekunata llaqtanchikkunapa watuchamuchkankuña, chayna llapan nichkanchik, chayna llapan alcaldekunata mana allin portakuqta funcionariontinta watuchamuchunku, riki aysamuchunku. Chaqa 20 wasita taqwichakuspan haykata ninmi, 13ta aysaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqta imaynanpi mana aysamurqakuchu, manachu tarirqaku, escaparurqakuchu, 20 wasimantaqa riki 20 runata o mastapas aysamunmanku riki aw. Según fiscal wawqillaykuna panillaykuna, según fiscal, o sea fiscalpa nisqanman hina, paykuna riki chay obrata hunakurqaku riki, fácil chayata payman quykuy chay obrata. Tapis abastecimiento, abastecimiento chaypi llamkaq chay seguramente abastecimiento kaqkunapas aysachimusqa karqa riki aw. Imananqama alcalde kasunanmi mana chayqa abastecedortapas jefe de abastecimientotapas riki alcaldeqa ay mana kasuwankichu. Ya cambiaykusunchik kay alcalde kay jefe de abastecimiento kasuwanchu. Hukchawan kasuchawaqni ya llamkapachakunan rayku riki hinata kasuchaykullarqa ichaqa chay huchallikusqa wawqillaykuna obras públicas chayta riki paykuna chay manipulación hasta documentokunatas falsificasqakuraqya. Ya documentokunatapas falsificasqakus wawqillaykuna panichallaykuna. Incluso involucrasqa kachkan ex funcionarios, empresarios locales nichkan riki, quizás periki chay funcionario cambiarurakuña ya ex funcionarioña riki. Y empresarios locales riki, wak paras pararqapi wak siempre wakcha, siempre llaqtanchikkunaqa wakchami wawqilla manamiki wak llaqtayqa apu apu qullqisapa niyta atiswanchu. Yaqa lliwpas llaqtanchikkunaqa chayna wakcha llaqtallami wawqillaykuna, mayqin llaqtataqa qullqisapa kanchu. Norte lawkunaman chaysuqa riki chay minapa kasqanman kasqanpi riki qullqisapapas apu apupas kakunku. Llapa runaqa carroyuqkuna, todo su empresa, todo minayuqkama. Ñuqanchik lawmanqa riki wakcha runallami chay wakcha runapi chay yaykurullanku kay alcaldekuna hinaspa suwakunku chay nada qullqichantapas nichkanku, nada qullqita mana ni achka achkatapaschu. Pero claro, nada nadata ya kay obrachata payman quykuy, kay obrachata payman quykuy, atiach. Chayqa riki yaqa lliw municipiopi wawqillaykuna pallaykuna no sé imaynanpi kay iskay municipiollata intervinunku. Llapan municipiomanta aysachimunmankuqa funcionarios y alcaldes. Chayqa yachasqañam riki. Chaynapi terminochampi wawqillaykuna pallaykuna chay llapa ima ninchik requerimiento chaykunata riki hunakunankupaq riki terminochampi kunanqa hablando mejor mejor amaraq rimachasunraqchu. Mejor kay kay iskay alca o kimsa alcaldellamanta rimachaykusun yaqalla huk alcaldepa sutinta rimarullani. Nisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna siempre kay municipiokunapiqa direccionanku mana mayqin municipiopas escapanchu kaymantaqa oh, niykuwaychik mayqin municipiota escapan. Todos los municipios siempre direccionan wawqillaykuna pallaykuna, así que ya cosa sabida ya. Chayqa nichkaranchik riki hipótesis de fiscal chayta rimachkaranchik riki. Chaymanta niwachkanchik riki kay INEI nisqan kay 2023 nisqanpi riki paras Pobreza monetaria 58%, mamallay, mama, más de 50%, casi 60% de pobreza, wawqillaykuna, pallaykuna. Y pobreza extrema 25%, sapa pachakmanta riki 25 paqway wakcha kakunku riki, ni bonopas chayanchu, bonopas kanchu wawqichanchikkunapaq. Pararqa, pararqa 64%, mamallay, ma pararqa más wakcha kasqa, claro, más sur law kasqanrayku riki. Kay cercakunapiqa ima negociochapas kanraq, por ejemplo, paras, hay negocio de queso, carne, ganadero paykuna kanku. Pararqaman si maynach wawqillayku, manam ñuqallay riqsirinaqchu, riqsiniraqchu. Huk punchawmi rina kanqa chay ninkunata llaqtan llaqtan muyurimuna kanqa hinaspa yachasunchik imayna yachanku chay llaqtakunapi rikaw. Hinaspa niwachkanchik kay huknin chay pobreza extrema 30%, mamallay mama. Sapa chunkamantas kimsa, sapa pachakmanta 30. Total, total, wakcha wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkan riki según los estudios rikaw. Entonces chayna llaqtakunamanqa ima nada qullqichapas, aunque sea waranqa qullqichallapas servichanmiku wawqillaykuna pallaykuna. Ima actividadta, ima ruraychata ruwanankupaqpas rikaw. Chaymanta kaypi niwachkanchik rikaw servicios básicos mana ancha kanchu chay llaqtakunapi. No hay servicios básicos, o sea, llaqtakuna mana chay servicios básicos nisqanniyuq. Yakuta tomanku, sikya yakuta, pukyu yakuta, qucha yakukunata, qacha yakuta. Porque imaynanpi ninchik qacha yaku, porque chay purun yakucha puririmun. Chay purun yakucha hamuqpiqa riki uruchakunapas kachkan, uywachanchikkunapas mikuchkanku, hina chay mikuspa chaypi ispaykarinku, runapas chaypi mayllakuchkanku qacha pachankuta, qachankuta. Ya. Chay servicios básicos kaptinmi chuyachata riki chay pukyuchamanta aysamunku, chay huchachinku. Tumpa chuyaraq chayqa anki manaña chay cloración chaykunata ruwayta atitinkupas rikaw. Servicio de salud, achachallaw ya servicio de salud pues manas kanchu. Total wawqillaykuna pallaykuna. Kaytaqa kan centro de salud, enfermerokuna kaytaqa kan, pero manaya riki allintachu atendinku, manaya especialista doctor kanchu, ni un médico general, astaqa chay centrokunapiqa enfermerokunallam masta tarikunku rikaw. Educación, ni que hablar. Justo educacionmanta rimaspa huklaw llaqtamanta qhawarichkarqani, huklaw llaqtakunapi chay coeficiente intelectual llumpay inteligente kakunku huklaw llaqtakunapi, wawqi, mana kay Perú suyupichu, sino huklaw chay potencias mundiales chaykunapi chay runakuna kan alto coeficiente intelectual, o sea, piensaq, yuyaymanaq. Kayta ruwasaq, wakta ruwasaq, qullqita kaynata waknata ruwaspay rurasaq nispa chaypi kan qullqinku, qullqita ruranku tanto llapa chaymanta fabricamuchkanku tukuy imata. Y ñuqanchik lawpiqa coeficiente intelectual haykaya kachkan, mana chay tupu kanchu, wawqillaykuna, mana kanchu chay tupu de coeficiente intelectual, solamente kan riki, chay huk tupu escolarkunata tupunku riki. Y chaypi total ninchik riki, warmanchikkunam total mana yachaq kakunku. Total ignorante ninkun chay tupukuna wawqillaykuna pallaykuna tinqa ima desarrolloma kanqa yuyaycha yuyay manacha kaspachika imallatapas rurawaq hinaspa kay llaqtay kayna kachkan mejor mejoranaypaq kayna ay wiraquchakuna huñunakusunchik kay asambleata rurasunchik hatun cabildota ruraykusunchik chay cabildota tanteanakusunchik kaynata kaynata ruraspanchik mejorasunchik amaraq estadota suyachkasunchu alcalde suwakunata amaraq suyachkasunchu Cada uno ya, cada uno kayta ruwasun, wakta ruwasunchik. Mejoranmanku llaqtan kunanqa alcalde, obra, alcalde, auxilio. Sapa campañapi alcaldeñataq alcaldeñataq richkan, imata munankichik kayta wakta ruwapusaykichik, ya, llapa pacha ruwankima. Yaykurun ruranchu. Chayna kachkan kay parte educacionpipas nichkanku ña kay kay iskay municipiokunata taqwichakurunkuña riki. Incluso riki nin según 2023, 2024 chay tupupi, chay tupu kachkan chay, o sea, chay watakunapi chay iskay watapi, qayna wata y qayninpa pasaq wata. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna más de millón de soles chay qullqita riki kay caminos rurales, postas médicas, sistema de agua potable, chay destinasqankuta chay mana allin empresariokunawan, porque empresakuna riki a veces chay concesión ninchu, mana manam chay napi riki chay obrata ñuqa ruwapusaykichik nispa riki empresario yaykurun anchaypi suwanakunku nin riki más de un millón de soles. Y chay qullqi riki chakrapiqa, por ejemplo, huk lawkunapi riki nada qullqitapas mirachinkumiki chay nada qullqita ya. Alquilaykamusunchik maquinaria o prestakaramusunchikpas maquinariata gobierno regional kachkanmiki ya echamos combustible, combustiblepiq menos gasto, ya municipiolla ruwaykuchun. Ñankunata kaylaw waklaman aysakachanqa riki. Porque suyankiraq obrata rurasunchik chay obrata ya qusunchik chay empresaman chay empresa kichachun ñanta. Empresaqa suwakun qullqitaqa riki alcaldewan funcionariokuna tanchanakuykuspa a veces chay suwakunankupaq chayta ruwanku a veces ninqa riki. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna con esta empresa Bricons Ingenieros SAC. Bricons. Chay Bricons kaqtapas aysamunkuchik luego. Pikunantaq kachkan nichkarqanchik riki aysamusqanku. Walter Pariona, Nalbarte, Wilfredo Araujo, Cusiato, Cristian Villanueva, Limpe, alcalde San Juan Bautista, Wilmer Prado, Estrella. Paykunapas chaqa implicado. No fueron detenidos, pero está en calidad de investigado. El jala, galla, galla, jala, gallo, nincho. Wilmer, alcalde San Juan Bautista, paypas investigasqa kachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Pero funcionariokuna o llamkarqakuya chaypi. Obrakunata qunakurqaku. Entonces cualquier momento anchaychik nichkanku rika. Kay galloqa ñam carcelpi chakiullañam kachkan nispam publicamuchkarqaku, chaynata ña rimakachachkarqakuña. Ay, kaytaqa yachaspa riki wawqillaykuna. Entonces alcalde San Juan pues kachkan riki huk chakichayuqllaña uchku wasiman ripuchaykunanpaq riki aw. Chayñataq niwanchik riki kaypi kay llakiypaq riki, ¿dónde están los del agua? Kaypi niwachkanchu wawqillaykuna pallaykuna kay Carlos Jayo, contador público, ex administrador de salud, cargo del Movimiento Regional Agua. Ulises Sandoval, sin estudios universitarios, fue elegido por Gana Ayacucho. Paykuna nirqaku llaqtanchiktam cambiasunchik, tikrasunchik. Y pero en realidad kunan kachkanku investigado por corrupción. Por corrupción. Y llaqta runakuna kusisqachu kachkan, llakisqachu kachkan kay pasakusqanwan imaynaya chay yachaykuna faltachkan. A ver si nos llaman, a ver, alcalde de Paras, imayna situación tarikuchkan, a ver, llaqta runakuna chakayka mensajechata mandachaykamuychik kay wayra wasiman kusisqam kachkan, llakisqam kachkaniku kaynam manam yacharqanikuchu nispapas rikaw kay programanchikta pay alcaldekunaman chay chayachiychik rikaw. Mana alcaldekunaman sino chay llaqtaykunamanpas chaynapi yachaspanku rikaw. A ver si tenemos alguna comunicación. Kaynam kachka alcaldenchikkuna wawqillaykuna pallaykuna ña aysarachikamunña. Ña investigasqaña kachkanku kimsa alcaldes por corruptos. Anqaynapuni nichkarqanchik, igual de Pichari, Pichari alcalde mastaq suwakuchkan imansi kayqa nisparqa hasta paymantaq rimarqanchikña hasta jurado nacional eleccionespi miembrowanpas parlakurusqa ama wischuchisqa kananpaq, aw. Chaypipas qullqita pagasqa no haykatas paganakusqakupas, aw, achka qullqita chay nichkarqanchik maymanta chay qullqita huqarin. Seguramente chay suwakusqan qullqichiki nispa riki, aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynata riki kay sur lawpi, kay sur lawpi, kay Ica, Nazca, Arequipa chaykunapis kachkan riki paro de mineros wawqillaykuna pallaykuna, pero paro de mineros artesanales, aw. Mana kayqa paroqa paro del agro, a veces mastaqa riki rurankutaqmi paro del agro, mina no, agro sí, pero kunan kay paro ruraqkunaqa son mineros artesanales. Y chay leykunamiki mana favorece hina kachkan y kay pataspipas mineros artesanalkunata lliw fracasachichkan kay gobierno, chaynapas pasarunqa llaqtanchikpi mejor parosunchik nispa hayka hayka tiempoñach kanpas kay parokuna hayninparaq rimarqanchik hasta Limapipas chay Ministerio de Energía Minas chaypi parotaqa ruwarqakuñam, aw. Y chaypipas unaychaña rurasqaku. Y hinalla kachkan kay Nazcapi chay carretera transoceánica ninkuchu chaypi chay carrokunaqa kay Ayacuchullantaña purichkan riki. Y chaypi kachkan bloqueos, incluso chay carros pasayta munasqa a la fuerza pasachiwaychik ya mama. Claro, pasajerokunapas purikunayta chayanayta urgente illanay urgente urgente pasajerokunapas hikutachkantaq carroyuqta riki, aw. Y chaysi riki kay carro pasakuykusqa hinata riki hinata chawpinta pasarusaq tete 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 chay carrota wawqillakunapa rumiwan lliw chuqaparusqaku. Kaq kay ñawpaqchami kachkan kimsa qawaq kaypi huk, kaypi huk, kaypi huk, kimsa qawaq kachkan. Iskay machusu huk taksacha, incluso kay waqtachanpiq kachkasqaraq masraq, un taksachakuna kachkasqa medianocha iskaycha, mas uchuychakunapas kachkasqaraq, pero hatun kachkasqa iskay. Kay waqtankunapipas igual kaq kaypi, chaypi, wakpi kachkan sutilla tuqyasqakama wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, empresakuna riki wakinqa mana kasukuspa riki pasarusaq, pasarusaq nispa pasaypi aguanakunku riki, aw. Pasajeropa hikutasqan, pasajerokunapas chaynataya kanchik chayakunayta, chayakunayta nispa riki, aw. Y carroyuqpas riki manataq carrochanta riki waqaychayta munanchu riki, aw. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay paro, bloqueo Panamericana Sur, bloqueo Nazca. Kaypi carropataqa hasta ñawpaqnintapas chamchawsqakuña. Ña chawachi chamchawsqaku kaytapas. Sutilla taqñu kachkan. Kaypi nichkan riki, kay Ministerio de Energía Minas riki kay 50,000 mineroskuna wawqillaykuna pallaykuna tarikullachkanku kay Registro Integral de Formalización Minera REINFO nisqanpi. Chaymi chay REINFO kasqa riki, Registro Integral de Formalización Minera. Y chay REINFOtamiki chinkachiyta munachkanku riki, chay registrota hinaptinmiki kay llapachallan chay mineros artesanales yaykunqa chay listaman. Ima listam chay? De mineros ilegales. O sea, chay minakunata kitanqaku kay minerokunapata hinaspa entreganqaku chay hatun empresas mineras nisqankunaman. Y chaymi riki kunan chay minerokuna parota rurakuchkan como paykuna qullqiyuq kanku, chay mina qullqiyuq. Claro, wakiq chayraq yaykuchaqkuna ayudantikuna paykunachik mana qullqiyuq, pero chay mina dueñokunaqa kay mineros artesanalkunapi o informal nisqankukunapiqa qullqisapan kakunku riki, maquinariayuqkuna, carroyuqkuna. Así que tienen para financiar más paros wawqillaykuna pallaykuna. Así que hay paro, chay sur lawman riqkuna o kay Arequipaman o maylawmanpas kay uraylawman riqkuna o paykuna o llaqtamasikuna quizá kay programa tuyachkankichikpas Lima lawkuna huk lawkunapi. Qawan qawanlla ya kay Ayacuchonqa manan kanchu paro ni mineros ni agri este agro manan ima paropas kachkanraqchu antes samachaykusqa kachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ajaya empresa Transvisa Transvisa chaytam riki chay minerokuna lliw atacarullasqaku. Hikutakurqa pasaypi riki chay hikutakusqanpi wakiqkuna manchakuspanku manaña riki hikutakunkuñachu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kaymantataq nichkan chay tayta ministro Arana o primer ministro nisunchik tayta Arana. Parlarisunmi chay minerokunawan, ay parlariykuptinchik chaymi paroq pasarunqa, mana chay Arana atichkanchu wawqillaykuna pallaykuna kay parokuna sayaykachiyta mana atichkanchu. Unayña riki sichum congreso piñakaramunqa hinaspaqa ya Arana aqa primero qayachinqakuraq nata riki chay ministro de Energía Minasta riki, ministro de Energía Minas hamay. Willawayku imaynanpi chay llumpay paro uraylaman unaysuña. Ay, chay mana atirunqakucha Arana hamuy chay ministroyki mana atinchu. Y chaymi pasakurunqa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki kay policiakunapas rabiachikuchkantaqma. Kay policía wawqillaykuna pallaykuna machachakuykuspa upyachaykuspa jefenta yaqalla balawan wañurachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Antes bala mana tuqyasqachu. Payqa huk suboficial primera seguramente teniententa riki tenienteqa mas jefenniqmi chayta riki wawqillaykuna pallaykuna wanchiyta munasqa balawan antes hapirullanku antes riki kitakurullanku mana wañuykachichkaptin. Chaysi kay suboficialqa ña denunciasqaña kasqa puntakunatapas antecedentes penales nisqanñaqa kasqa. Pero pay riki reclamakuspan quejakuspan kutiykun hinaspan riki kaqlla policía karqa. Ima watapiraq chay mana allinta ruwarqa kay suboficial kay Ayacuchopi kay 2021 watapi mana 2022pichu 2021 piraq. Y chaymanta riki wischuchikusqa karqa riki. Pero kaqllas kutiykun riki. Kaqlla riki chay procesonta kichaykuspa kutiykurqa riki policiaman. Y kaqlla riki kunan jefentaña wanchuyta munasqa. Y seguramente medida disciplinaria kay wiraqochata riki qarqunqaku riki, porque como ña diferentes medios de comunicación, plataformas kunapi purikuchkan kay wiraqochamanta. Picha jefekuna manchakuyllamanta pinqakuyllamantaña hinata cambiachaykusunchik ninqaku riki. Ay chaynan kachkan kay policiakunawanpas wawqillaykuna pallaykuna son malos policías. Manay allin policiakunachu. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Rimarisuntaq kay tayta presidente Castillo, presidente Castillo, presidentellaraq wawqillaykuna pallaykuna solamente kachkan detenido, secuestrado. Kay Congreso, kay Fujimorismo secuestraron, riki. Chaymi nichkaniki kay Walter Ayala wawqillaykuna pallaykuna chay chay denuncian ña archivasqaña kachun. Manam payqa riki armawanchu sayarirqaqa papilchallawanmi. Yanqa chiki paytaqa watuchasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna kay juiciota riki sayachiyta munachkan. Kay Walter Ayalaqa riki kay ex ministro de Defensa, ex ministro de Defensa, mana kay Aranachu, Arana es actual premier. Yaqa tupan sutin, yaqa tupaq yaqa kaqkamalla. Chay nichkaniki kay Pedro Castillopa chay proceso chaya kachun archivasqa nispa, claro, paypa rimayllan kay ex ministropa rimayllan. Ojalá chay tariki kasuspa riki anularunmanku chay juiciota. Pero kay tayta Pedro Castillo juicio ruwasqankuwanmi wichichkanku kikillanku awqillaykuna pallaykuna. Desde Patricia Benavidesmanta qallaykuspami kay wichichkanku chulla chullamanta. Cualquier momento Boluarte wichinqa kay congresollañam riki o congresollantinñam sayapachakullachkanku riki. Congreso tukurunqa, kay mama Boluarte tiempon tukurunqa, pipas manañan hapiqnin kanqañachu. Y llapachallanku aysachisqa kanqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Así que achkaqñam wañukunku riki. Preso kachkanku kay Castillo tumpaqninkunaqa riki. Ari chiqap chiqap yachayqa riki, tayta Castillo de Nieto mana riki ni pay ni pipas qatiqninkunaqa ni chulla kaspitapas ni warakatapas hapirqakuchu riki, ni chulla warakatapas. Qhipatañam chay protestaqa riki, qhipataña. Pero ichaqa papellata lichaykurqa riki. Pim ichaqa policiakunawan riki watuchachirqa kay mama Patricia Benavides, paymi riki policiakunawan watuchachirqa riki tayta Castillotaqa arma de guerra imayna kunan alcalde Parasta riki aysamuchkanku todo fusiles en mano. Chaynatam riki watuchamurqaku tayta Castillota riki, chaqay kachkan fotokuna, videokuna, incluso chay juiciopipas chay foto videokunata siempre hatallichkanku riki, hatallichkanku como prueba riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces policiakuna kay derecha bruta achorada paykuna chay golpistakunaqa chiqa golpistakunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chayñata riki, a ver, hospitalkunapas sasataqma unquy wawqillaykuna, chaynampata nisun chiqaptapuni sasataqma unquy. Kay panichallanchikta riki apasqaku wawqillaykuna pallaykuna, mujun mujun riki nanaywan karqa chay mujunta operanankupaq. Kay enero 2022 nisqanpiraq riki kay clínica Montefiore kay Molinapi riki, Molinaqa riki llapa pitukunapa llaqtanmi Limapiqa wawqillaykuna pallaykuna. Ate, este, Santa Anita chaykuna esoqa riki paisano masinchikkunapa llaqtan riki. Chay Molina nisqanqa riki kay Surco, Surquillo, Breña chaypi chay qullqisapachankunapa nanmi campo campamenton karqa puntataqa campamenton chaymanta chay wasichakurunku llaqtayarunku riki. Entonces kay trabajota riki rurasqa huk empresa avícola nisqanpi riki. Y chayna rurasqanpi seguramente wichiykurqa riki mujunpa y chay a veces riki uywachakunapa ispaychanpi kan riki viruskuna riki. Chay huknin kaqnin virus riki chay heridanta riki yaykururqa hinaspa riki nanachirqa riki. Y chaysi riki operacionman yaykusqa riki astrocoscopia nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa piernansi manaña riki sintisqañachu, o sea wañusqa hinaña quedarullasqa. Entonces chaytapas kuchunkuña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq infección urinaria hapirun chay bacteria Klebsiella plete nisqan chaypas hapirun. Chay infección urinaria riki manaña ispay puruchan allinta llankaptin riki hasta yawarpas manaña sumaqtañachu riki limpian chay hacha viruskunata riki. Makichan chakichantapas lliw contaqyarun hinaptinsi chay muhuchallan operachikuq yaykuq kunanqa mana chakiyuq mana makiyuq wawqillaykuna paykuna iskaynin chakinta iskaynin makinta qururachikamusqa. Entonces kaypi pitaq huchayuq kanman? Si hospitalpiña chayta ruwarun hinaptinqa hospitalpi chiki mana cuidaykusqankupi riki, mana allinta atendiykusqankupi. Incluso hasta Limakamaña riki, oyna Limapi kayqa riki, kay clínica Montefiore. Sino chaymanta riki mandanwanku kasqa manan chaypi clínicapi atispa, porque clínicapiqa cuestantaq riki sapa punchaw kamapas cuestakullan ratuchallam riki debekuruwaq tanto tanto qullqita hinaptin riki mejor apanakusqaku kay hospital Rebagliati nisqanmanña riki hospitalpiqa riki menosllaña riki manaña nishuñachu. Chay hospital Rebagliatipiqa no, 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 tenemos que operar, tenemos que operar. Tawan chakinta qururunku, tawan imansuntaq extremidades qichwapi chakin makinta ninchik chayta qururunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay clínica Montefiore nisqanpi chiki chay mana allinta atenderqaku chay chiki chay unqurachinkuq astawanqa riki mana controlaykuspanku. Chaynam cuidado wawqillaykuna pallaykuna unquypas sasam kunan tiempoqa. Doctorman rinki, doctor atendewaya hampillawaya, doctorqa mana hampisunkichu astawanmi unqurachisunqa astawanraq hasta chakiku chayku makichaykunatapas kuchurachisunkiraq. Llaki vida. Más rimari wawqillaykuna mamallay mama puñuyña peruanchik. Chayñataq riki kay tren Chosica tren de Aliaga chayta riki allichachkanku riki allichachkanku iskay rielta churanqaku chullalla rielchu hinalla rinqa imaynaya porque chay Estados Unidosmanta tayta Aliaga man regalamusqaku en real mana regalamunkuchu sino que riki tanto tanto qullqita riki gastaron apachimunanpaq chay repuestochankuna rantinanpaq y yaqa rantichkaq hinaña rikurirun wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymi chayramuti riki nirqaku kay julio killallapim funcionayta qallaykun nispa kikin alcalde puni, alcalde tayta López Aliaga. Pero ichaqa ñankunata tupurunku hinaptinsi iskay chakakuna kay Limapi riki Lima centropi iskay chakakuna kachkan chay iskay chaka ukuchanta riki kay tren purin chay chakakunas bajuchalla wawqillaykuna pallaykuna bajuchalla. Faltaron como 30 centímetros, como 30 centímetros faltaron. Entonces, mana chay iskay chakata pasayta atinqachu. Porque chay chakataqa manata faciltaqa riki paskarunqakuchu riki el gobiernopas chay musuq chakakunata misqa riki material noble chaka ruwasqata paskaykuspa musuq chakata ruraykunqaku. Pero kay antiguo chakataqa manamiki chay antiguo chakakunaqa rikachkan kay Ministerio de Cultura pa makinpim riki chayqa punta abuelokunapa rurasqanmi nispa riki. Entonces chaynapi nichkanku yanqañam chay trenqa apenas hukchallas funcionachaykunqa solo pruebanallankupaq wakiqkunataqa manas riki sumaq acondicionasqachu kachkan como laqtla locomotorakuna kasqanrayku laqtla trenkuna kasqanrayku mana funcionaq hina kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ojalataqchu tayta porque imaynata haykaynatapas ruwaspan funcionarachinqapas aunque sea que nada tiempollapas porque en realidad riki mana nada tiempolla funcionachiytachu munanchik sino funcionanman riki permanentemente riki. Imaya pasakunqa kay trenwan, tren de Porqui. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchik payta chatarra de Porqui iría al depósito. Entonces, adiós chatarra de Porqui. Porque chatarra nichkanmi chulla chullallatañas pruebachaykunqaku funcionasqa mana funcionasqa aypanankupaqpas ima valeqña chayqa. Aw. Utaqchu riki vidantapas escribikurullan kay tayta Porqui hinaspan riki chatarraman mandachkan aw. Ay, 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 ima vidacharaq vidacha vidacha eraq mana funcionanqachu trenes de tayta Porqui. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Mallay mama ni la mitadllapichu kachkaniqa willakuypi ah. Tanto tantotachik churakaramurani. Ah, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Ah, kay mama Boluartepas kachkan riki tarjetan. Ah, tarjeta más de haykam kasqa. Kay mama Boluarte yachasqanchik hina qullqita yapakuykun 35 más de 35 mil soles. Aparte chay qullqi yapakusqanmantapas quchkankuraqtaq chay canastanta rikaw o tarjeta de mercado nin rikaw. Mercado tarinki ranki tipakuq chay tarjetawan pasanki chay pagaykarinki rikaw. Mana riki empresariopas imanasunkichu, policiapas imanasunkichu. Tarjetachawan rikaw. Aunque nichkanku rika, claro, como presidentaqa mana mercadoman rinmanchu rantipakuq, no, no, tiene solamente tarjetita nomás. Así que kachkan tarjeta de consumo valor de hayka ninchikmi 5000 soles wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan kay mama Boluartepa aparte mana chay tarjeta consumollanchu rikaw sueldon más de 35 mil, total sería más de 40 mil soles wawqillaykuna pallaykuna, más de 40 mil soles. Ah, ¿qué tal? ¿Qué tal Boluarte? Ah? Ah, chaymanta periodistakuna tapun rika, tinriki piñapakun, mana contestayta munanchu kay mama Boluarte. ¿Qué tal? Oh? ¿Qué tal? Primero kachkan imanchkanchikmi su tarjeta de mercado. Y pero chay sueldonmantaraq rimachaykusunchik, chay sueldonmantaraq. Ah, ¿dónde está el tren de Porky? Aquí estás, Porky. Ah, bien. Entonces, este kay 35 mil qullqinmanta chay sueldonta yapaykachikusqanmanta imanintaq kay tayta Porky chaypiqa allintataqmi nichaykullasqa. Imaynamá Dinaqa kay wakcha llaqtapiqa sueldontaqa yapakuykunqa tanto tantomanqa. Ah, manam paypa chay llaqta servikuynin kanchu nin. Ñuqam ichaqa llaqtata servikuni porque chay sueldoyta como alcalde sueldoyta ñuqaqa renunciaruni, manam huk sultapas chaskinichu, ñuqaqa gratismi servipakuchkani nin rikaw. Incluso chay viajinkunamanta, no sé imakunamanta nirqakupas gastakuchkanmi chay qullqita nispa. Chaymantapas nirqa ñuqaqa qullqiywanmi ancha mikuytapas, mikuytapas hukpi riki ruwarachisqa. Mama Boluartita imaynam riki mikuymanta anyachkanku chayna anyarqaku hinaptin pay contestakurqa porque ñuqaqa qullqiywanmi mikukuni, qullqiywanmi purikuni. Qullqiywanqa qullqiytaqa gastakusaqcha haykatapas nispa contestakurqa rika. Oh, claro, tiene razón, qullqin kaptinqa. Pero kay mama Boluarteqa mana. Mama Boluartepaqqa kachkan aparte sueldon yapasqa 35 mil soles más 5 mil soles de bolsa de víveres. Total 40 mil, más de 40 mil soles maña sueldon yapakurun wawqillaykuna pallaykuna. Más de 40 mil soles. Qamkuna ima ninkichiktaq? Justo chaymantam kay Porquipa nisqanmanta riki rimachkarqanchik, porque nin ñuqaqa renunciarurqanim sueldoyta. Con presidente kaspayqa renunciaymanmi nispa riki nichkan rikaw. Kaq kaypi kikin nichkan rikaw, desde el primer día pago mi comida, kikinmi mikuyniytaq pagakuni. Pago mis viajes, mayta rispapas kikinmi pagakuni. Manam estadopa qullqinwanchu viajani nin rikaw. Pongo mi carro nin, ñuqaqa kikiypa carroywan purikuni. Nin rikaw, pago mi gasolina nin, ñuqa kikiypa gasolinaywanmi purikuni nin. Kay Perú Perutaq servinam, manam suwakunachu nispa nin rikaw. Wawqillaykuna pallaykuna kay tayta porque kay uracham yapaykunraq ñuqa presidente kaspayqa Manam ñuqaqa cobrasaqchu Ñuqsultapas, nitaq cobraymanchu. Kunan presidente kayman manam cobraymanchu. Total cero kanman. Y kay Boluarteñataq, ¿qué tal gracia? Oh? Yapakuykun sueldochantapas tanto tantomanraq nispa, porque chaypiqa ichaqa rabiachachkasqa, oh? Rabiachachkasqa wawqillaykuna pallaykuna tayta porque riki kay mama Boluartemanta. Chaynaqa kay Boluartemantam kaynata hasta warmanchikkunapas wawqillaykuna pallaykuna rimanku. A ver, uyariykusunchik kay partita. Privilegios, despierta Pulpin. Por darnos la vida y la salud. Hoy les voy a presentar mi expresión artística sobre la violencia política en nuestro país. La violencia política se fue incrementando desde el 7 de diciembre del 2022, cuando bajaron al presidente Castillo. Dina Boluarte tomó el poder. Desde entonces la gente se desbordó. Empezaron a salir a las calles exigiendo su renuncia. He allí cuando la señora que dice llamarse presidenta del Perú ordenó a los policías y militares a reprimir y disparar, torturándolos y maltratándolos a nuestros compatriotas por 3 meses consecutivos. Los resultados fueron 80 asesinatos y un centenar de heridos. La fiscalía no dice nada, hasta el momento no hay justicia y no habrá porque la que investiga los asesinatos es la fiscal Benavides, que no cuenta con título, además es su mejor amiga. Dina Boluarte se siente respaldada por el Congreso y el Poder Judicial, y lo que más indigna es que el señor Cardenal de Lima la apoya a la asesina del pueblo. La violencia política es causada por los intereses propios de las autoridades. Tanta es la masacre en el Perú que tuvieron que intervenir los derechos humanos y el Papa Francisco. Aún así, la señora decide no renunciar. La solución a toda esta violencia política es que los culpables estén en prisión y que en un futuro el cambio de constitución arrasaría con todo el abuso de poder que existe en la actualidad. Estos personajes no cumplieron con el quinto mandamiento, que sería el de no matarás. Y para culminar les quiero leer Mateo capítulo 5, versículo Ay, wawqillaykuna paykuna chaynatam kay warmapas trabajonta ruwaykusqa colegionpi. Ah, kay corrupción. Gobierno ponen chay corrupción, chay mana allin, chay violencia política ninrikaw, chayta apamun ninrikaw. Mana chayllachu hukchapas kachkanmi, wawqillaykuna pallaykuna hukchapas kachkanmi, warma kaynata anyarin kay corrupto politicokunata. Pero ¿saben qué? Yo no veo libertad. Yo no veo independencia. Y no tengo nada que celebrar el día de hoy. Cuando escucho que asesinaron a más de 70 personas por alzar la voz, por protestar, por marchar en contra de este gobierno. No veo justicia cuando no hay ni siquiera un responsable por esas 70 muertes, ni siquiera uno. No veo libertad cuando los canales televisivos califican como vándalos o terroristas a aquellos que alzan su voz en rechazo a los políticos, que simplemente son la continuidad de corrupción, de racismo y clasismo en nuestra república que mis padres eligieron en democracia. No veo libertad cuando veo a policías, militares, que supuestamente están para cuidar la integridad de su pueblo, pero maltratan, disparan. Sí, policías, militares, aquellos que algún día juraron defender. Ah, chayna warmakunapas maqta preparado kakuchkasqaku wawqillaykuna pallaykuna kay política o violencia política nisqanpiqa. Ari kay último kaq ariki kay este, independencia o 28 de juliopi chayqa ariki kunan 28 de julio día de la independencia nispa riki ima independenciataq kan manam llaqta kanchu imaqa qichwakunapas chaynata ninchik wawqillaykuna pallaykuna manam ima independenciapas kanchu ñuqanchikpaq. Ah, manam kanchu chiqap chay libertad, manam kanchu chay democracia, chay democraciataqa utilizanku chay atiysapakuna, chay munaysapakuna ñuqanchikta munaychakuwanallanchikpaqmi, o sea, leykunapas ñuqallanchikpaqmi, llaqtallapaqmi. Chayqa kunan qawachkanchik kay congresota kay fujimorismota wawqillaykuna panillaykuna. Con constitucionta chay Alberto Fujimori chay constitución ruwasqanta yaqa pachaktañam cambiarunku chay llapa sutichankunata riki wawqillaykuna panillaykuna. Nisunchik yaw, Mistirimaypi más de 80 artículos han sido modificados. Chayna wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, allinchu chay constitución kanman karqa hinaptin ima necesidadta kanman chay cambiachkay. Pero mana referendumtaqa munankuchu, mana referendumtaqa. Y chayñataq rikaw paykuna kaqay kunan kay Junta Nacional Justicia. Ni leytapas kasunkuchu, simplemente Junta Nacional Justiciapa nisqanmi valenqa, wakin leykunataqa ni qhawarinkupaschu wawqillakuna pallakuna. Entonces, kaypi chiqap chiqap qhawachkanchik, claro y claroita manam chay justicia, manam chay democracia, manam chay independencia chaykunaqa ñuqanchik llaqta runapaqa kanchu. Yanqachiki festejanchik rika chay Día de la Independencia nisqantapas kay 28 juliopi kunan hamuchkanña, justamente chay 28 julioman yaykuykamunchikña y hamuchkanña riki chay fiestas patrias nisqan rikaw. Pero en realidad kachkanchik mes patrio nisqanpiña. Y kay gobiernonchikkunaqa qullqinchik wayqakuyllapi congresomanta qallakuykuspa congresopi chaqaya llapa aylluntin llapa parte llapa hatirinkichuntin como Waldemar Cerrón, más de 40 trabajadores en el Congreso de la República, tanto qullqita pagachin wawqillakuna, tantos funcionarios qullqinkuqa con tantos riki pagachinakun tukuykunamanta riki wawqillakuna pallaykuna bonokunatapas qunakusparaq. Chaynam kachkan riki, pero imanintaq Boluarte ñuqaqa llaqtawanqa maqtachatam parlachkani, ay ima llaqta runawantaq kay mama Boluarte parlan, prensallawanmi manaqa nin, pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna manam llaqtawan parlanchu. Chaqa Arequipamantapas hariyaramunku chaychu llaqtawan parlay, pi llaqtawan parlan, ukaqnin riki, claro, solamente por ima niswantaq, por algún beneficio riki, mama Boluarte, mamay ñiñacha nis hapiykullan chayta payqa, ay, ya ves, llaqta runa kuyawan nispa riki alabakun rikaw. Incluso nin riki chay operakusqanmantapas inocentem ñuqaqa kani nispa. Ima inocentetaq kanman operakusqanta yachachkaptinchik wawqillaykuna pallaykuna, he demostrado mi inocencia nisparaq. Ima inocenciantataq demostraruwanchu wawqillaykuna pallaykuna, pay nin riki manam chayqa, mana, manam chay llullakuyninchu chay demo chay inocencia. Total wawqillaykuna pallaykuna kay política rikaw. Mana chayllachu kunan chay tarjeta, tarjeta de gastos, 5000 soles, chayna kachkan tarjeta de gastos. Más su sueldo, 30, más de 35,000, más su tarjeta de gastos 5000, son más de 40,000 kunan kay mama Boluarte ganachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay 45,000 tapa rika, yanqapas pachan imankunatapas riki, sapa killa chay qullqitaqa tukukunqa riki, yanqapi imapipas rikaw. Porque con tal que gastaylla gastachunqa riki, kunan ña chay qullqiqa riki chay tarjetachanpiña kachkan, pero chaytapas mana willakuyta munanchu. Chaytapas pakachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ministronkunañataq, constankunañataq nichkan riki, manam Boluarteqa llaqtata qipanchanchuqaya, llaqtawanmi kuska kuskalla kachkan, llaqtapaqmi llamkachkan nispa, kunankuna sutin ministronkunapas, funcionarionkunapas protegipaq protegichkan como este ministro de Transportes wawqillaykuna pallaykuna. Su tarjeta de 5000, riki llaqta qipanchaychuma chayqa mikunanpaq hasta Montoyapas, congresopas, Montoyapas nichkan, manami Boluarteqa rinchu mercadomanqa, chaymi chay tarjetachallawan rantipachakun. Allinmi chay tarjetachaqa, imapaqtaq chay tarjetanmanta rimasunchik nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaqaya antes riki wawqillaykuna pallaykuna kay Fuerza Popular niykaramun sueldon yapakuyninqa es una cachetada, ahí está el mismo fujimorismo. Es una cachetada al pueblo nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaykunan pasakuchkan kay política ukupipas chaykunata yachananchik hinaspam riki manaña kay hamuq napiqa kay eleccionpiqa kayna runakunataqa manañam akllananchikñachu riki wawqichallay panichallay. Chaykuna eso seqariki mallayman masta rimarusqanchik riki pasarusqanchik uranchikta. Y kay nallamanta Nicanor Boluartepa partillanmantaña rimachaykusunchik iskay rimaychallapiña. Kay ministro Quero kasqa riki afiliado al Partido Ciudadanos por el Perú. Chay Ciudadanos por el Perú kachkan riki ya registrasqaña Jurado Nacional de Eleccionespi wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta taqwichakunki kay tayta Morgan Quero, paysi afiliasqa kachkan el día 12 de marzo 2025. Entonces kay ministro Querota pim churaykusqa kay turin riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartepa turin chay riki paykunaqa hapinakunku riki mamay Boluarteqa allintam ruran allintam llamkan yanqamantam waqachinkichik yanqamantam criticankichik yanqamantam lluqhipanchaspaykichik rimankichik ninku kay ministronkunaqa riki claro como son del mismo cómplice proteginakunqakuya. Bueno, chaykamallaña wawqillaykuna pallaykuna chaykamallaña porque huk iskay rimaychallapiñam nirqaykichikmi chay huk iskay rimaychapi tukuchaykunchik kay programanchikta. Paqarinkama tutamantakama ya son 9:15 de la noche.